amaninzi Sifundisa, sishumayela. ngamava esinawo. Sifundisa ngoKristu, sishumayela ngoKristu. Khona ukuze sibanikele kuThixo bonke ngabanye Babazalwane bam, befezekile. Xa singamshumayeli uKristu, abantu bethu baba zingxaki. Funeka sibagade, funeka sibanqande, funeke sibakhuze, funeke sibanxibise, funeke ibe sithi nje abaxakekileyo. Uyaxoka, awunodibana noThixo uphinde ube yinto ubukade uyiyo. Uyaxoka. Sishumayela yena, nguye onceda abantu, sifundisa ngaye. Funda. Khona ukuze sibanikele kuThixo bonke ngabanye Funeka befezekile sibanikele ngokumanywa noKristu. Sibanikele kuThixo befezekile. Ungayishumayeli icawe ungathethi ngecawe bawuduna, ungathethi ngoxhingana bawuduna, uzobenza abantu balwe. Sugibela epulpitini ngoxhingana, suthetha ngendoda mane kulipapa, thetha ngoThixo. Hallelujah. Glory to Jesus. Ungatshintshi. Glory to God. Suthetha ngomntu uzobenza abantu baphithizele, soze bangalwa abantu. Uthetha ngomntu soze abantu bangaxabani, uthetha ngomntu. Abantu badibana kuKristu. Ubona iinkonzo ezizingevani nje zehlukene noKristu. Bona abantu besindisiwe nje kodwa bengafunani, basebantwini abekho. Babonga, babonga amandla ecawe namandla omntu. Bathi sibulele impatho katata, sibulele anointing katata, sibulele impiliso katata. Bawazi amandla kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Bantu banikwa ioyile endaweni kaMoya Ngcwele, banikwa ityuwa, banikwa amakhandlela, kuthiwa bakhanyisele isimnyama notshe. Uthi uYesu esithi mna ndikukukhanya notho komntu okwehlabathi. Uthi sefikile kodwa uphatha ikhandlela notshe kurotshiwe, uphatha ityiwa esithi wena uyityuwa yehlabathi, kodwa udinga ityiwa wena esithi wena limele ihlabathi libe mnandi ngenxa yakho. Jesus. Hallelujah. You are the light of the world. Uthi nina nikukukhanya, niphatha ikhandlela esithi nina funeka kukhanya apho nihamba khona, nibe seniyofuna amakhandlela kubaprofethi notshe nirotiwe, niyifumananga into eyiyo. Ithi yakufika kuthanda amadoda, ithi fithe enhliziyweni, ithi kulahlwe indoda, yakunika isatifiketi sedivorce, yena kubiza athi yiza. Indoda ikulahlile kodwa mna yiza, wawamkela abalahliweyo. Sishumayela yena, sifundisa bonke abantu. Ngabafundisi ngenye into, bafundise ngoKristu, thetha ngoKristu, ngxolela abantu ngoKristu. Xa uthetha ngoKristu awuthethi ngemoto oza kuzifumana, kuthethwa ngoxolelo lwezono. Asizicaweni ngenxa yemoto. Imoto udinga ube nemali, uhamba ufuna umsebenzi, ube nemali engenayo, uhamba othenga. Awudingi iKristu uze ube nemoto. Ubufuna ipromotion, awudingi kwaKristu ukuze upromotwe. Udinga ulwazi, udinga i-experience. Loo nto ayifuni iKristu tu. Awudingi Yesu usibe nomzi omhle, sibe neemoto ezininzi. Awudingi kwaYesu uba uDlamini. So sisishumayela ezo nto uba yizani kuYesu nawufumana iimoto. Sishumayela uKristu, sithi xa simmensina sithethe ngoxolelo lwezono. Jesus. Sithi umongameli akaneemoto ezininzi kodwa uxolelo lwezono lumphosile. Yho! Sithi umntu angafunda beligqwetha kodwa uKristu akekho, kukho into angayaziyo. Kristu. Kristu. Sengiyathandaza sivakalisa yena. Sibila sisoma. Sivakalisa yena. Wenze njalo bawuto. Washumayela ushiya ikhaya lakho kanti uyoshumayela icawe. Uxoxa ngecawe. Uchuku luyaphela xa simisa uKristu. Imihlangano asibinayo yokuxoxa. Sinemihlangano yokuthi bayasindiswa. Bayakhululeka. Umbuso kaThixo uyanda. Zindaba esifuna ukuziva. Uyanda umbuso kaThixo. Cela sivala amehlo ethu. Sawuthandaza. Nabo bonke bakuKristu baya kuya khona. Bayabuya khona. Nabo bonke Sala amehlo wethu phambi kwenkosi. Zininzi iindawo esihamba kuzo. Zininzi into ezinceda umntu emhlabeni esilahla kuzo iimali zethu. Ngaba wake wamlingana unyana kaThixo ngesimo sakho? Sivala amehlo wethu sonke endlini, ubheke inhliziyo yakho. Uya kulichithela phi ingunaphakade lakho? Xa umphefumlo wakho usehlukana nenyama. Ngoba bonke abakuKristu abafele kuye baya kuya khona. Wethembisile wathi uzobalungiselela indawo zokuphila, wathi uzobalungiselela indawo, wabuya azobathatha. Ukhona uKristu emalanga nje. Sivala amehlo wethu, funa ukuthandaza nomuntu othi Nkosi ndibeke kuye uKristu, ndiyamdinga ebomini bam, ndiyawafuna amandla akuKristu, ndiyafuna asuse izono empilweni yami, asuse ubutyala. Cela ukubona isandla somntu othi Yesu nantsi impilo yam, ndiyakudinga Kristu. Ndiyasibona siphakamisa isandla ungabi namahloni wavala amehlo akho. Ndiyasibona mfowethu isandla sakho, ndiyasibona tata wam. Phakamisa isandla sakho uvala amehlo akho, ndiyasibona isandla phaa emva nawe mfowethu, ndiyasibona isandla sakho. Okungenzekiyo kubantu kuyenzeka kuThixo. Ulapha ekhende nawe ukhwetyiwe kuThixo, biziwe kuThixo. Phakamisa isandla sakho, ndiyasibona isandla phaa emva, ndiyasibona isandla sakho mntanami. Salule isandla sakho uvala amehlo akho sothandaza. Yebo. Siyathandaza, vala amehlo, salule njalo isandla sakho siphakamise. Wawuke wasindiswa wasayeka. Uyela ekhaya. Le nto walahlekwa isenamandla. Zawuguga zonke kusiyeke yona. Phakamisa isandla sakho siyathandaza. Nawe mama ndiyasibona isandla sakho. Wavala amehlo akho. Lulesi nawe mama ndiyasibona isandla sakho. Salule njalo isandla sakho ungasithobi. Ikhona intsikelelo uThixo afuna ukuyithulela empilweni yakho. Zithobe kuye. Bonke abazithoba kuThixo uyabaphakamisa. Bayivumele impilo yakho. Wayibona le nto wasayeka. Buyele ekhaya nami bakubiza namhlanje, buyele ekhaya. Khumbula ikhaya lakho. UJesu wakufela. UJesu walinyazwa ngenxa yakho. UJesu uyakuthanda, uJesu ukukhathalele, uJesu uyakufuna. Lolu isandla sakho kanjalo siyathandaza. Cela utata uJenisa azothandaza. Sivala amehlo wethu. Cela uphakame izandla zakho kuzozibini kule ndawo uhleli kuyo kuze kunezo zibini. Bhuti Mthetho azothandaza. Sivala amehlo ethu. Siphakamise zozibini izandla zakho kule ndawo kuyo. Nawe mama wam siphakamise njalo izandla zakho. Yes, siyathandaza. Sivala amehlo wethu. Thank you Lord. Siwavalile amehlo wethu phambi kwenkosi. Yes, yes. Iza kufundisa uthunwa lapha ekhaya izothandaza. Izothandaza. Nabo abantu bakaThixo. Phakamisa izandla zakho zosibini kule ndawo kuyo, ungalingi uvalele into kaThixo ofuna ukwenzeka empilweni yakho. UThixo ufuna ukukhumbula.